khangela amandla egama lika tarisa simba rezita raJehova inqobele uDavida wamaFilisti rakundira Davhidha vaFilistia bebemthembile uGoliath vanga vakamuvimba Goliath eyisiqwaga ngokulwa ari mhare pakurwa edumile uGoliath anomukurumbira Goliath saziwa imbali yezimba zilwayo achizikanwa nokuzikanwa neunhoroondo yake tactic zakhe ezisaziwa nenzira dzake dzokuita zvinhu dzichizikanwa kodwa asi sokufika ujaha lapha kwasvika jaya iri owazi igama likaJehova rinoziva zita raJehovha haleluya Glory to God. nayefika yena wakati achisvika ebisa iye igama likaJehova achitaura zita isimo raJehovha siyaguquka chimiro chikashanduka uvalo uyasuka hana ikabva ukwesaba uyaphela kutya kukapera lalela sihlobo teerera hama uphakathi kohlupho uri mukati medambudziko ubhekane nogoliathi wakatarisana nagoriathi bisa igama likaJehova kaidza zita raJehovha uDavida oyu Davhidha walanda uGoliathi wakavinga Goriathi ngegama likaJehova nezita raJehovha ngegama likaJehova wanqoba nezita raJehovha wakakunda uza kukhulula namhla nasi uchakusunungura namhla bazalwane nasi vadikani landilongeni izulu zikaNkulunkulu nemimose munodzoshamura akuna mwana kumela sale nesifo sakhe hakuna unofanira kusara nechirwere chake kuJehova tarisa kuna Jehovha usizo lwakho betsero yako alikho ezintabeni haiko kumakomo usizo lwakho kubatsirwa kwako uJehova wenze izulu kuri kuna Jehovha wakaita denga
Siyamngelana sonke ngalesi sikhathi esesifike kiso sokuyisikhathi sokuba sizwe ilizwi lenkosi. Asikhothamseni amakhanda ethu sonke silalele umthandazo. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, ekuseni Baba sisondela kuwe namhlanje ngokuzithobisa nangenhliziyo evulekileyo Baba. Thixo wami silande ilizwi lakho phambi kobuso bakho. Sizohlala phansi Baba ukuba ukhulume phakathi kwethu ngezwi lakho, usebenze ebantwaneni babantu, philisa abagulayo, uzale kutsha Thixo amagama abantu alotshwe encwadini yokuphila. Ungcwelise inhliziyo msindisi, uze wembese ngamandla kaMoya oyingcwele. Baba wami, siphambi kobuso bakho, silapha nabantwana bethu, silapha nabomkethu, silapha lezindlu zethu, yebo nezihlobo nabangane. Sibusise ekuseni ngelizwi lakho Baba, makuthi Jehova omunye nomunye othobekileyo ngenhliziyo uziveze kuye. Baba, usenzele lokhu ngegama lika Jesu. Yiba nathi ke, qhuba nathi msindisi, inkonzo yonke sinikela kuwe Moya oyingcwele ukuba uyihole, uyikhokhele. Thixo wami, usibusise ngezibusiso ezivela kuwe msindisi. Sibongile uBaba, sicela lokhu konke ngokukholwa ngegama lika Jesu msindisi ominjalo kuze kube phakade. Amen. Sibongile sihlobo ezithandekayo ukudibaniswa namhlanje esikhathini selizwi lenkosi. Tinotenda amazinodikanwa nokusanganiswa nasuno pashoko raMwari. uThixo uyasithanda. Mwari vanotida. Usiphile ithuba lokuba sivele phambi kobuso bakhe akhulume kithi siphile. Vatipa mukana wokuti tiuye pamberi pavo, tiwane shoko ravo, tirarame. Kakhulu kangakanani kulezi insuku zokugcina lapho izwe selilibi kangaka nezikhathi sezizimbi kangaka. Zvikuru sei tiri pamazuvano akaipa kudai, nyika zvinhu zvamira neimwe nzira isina kunanga, isu Mwari vatiitira nyasha. Kodwa zihlobo ezithandekayo lingakhohlwa ukuthi uThixo uthembisile ukuthi kayi kusishiya, kayi kusiyeka, igama lenkosi malibongwe. Ngatirangarirei kuti Mwari vakavimbisa kuti havazotisiyi tiri tega, vachavenge vainesu. Nanti ilizwi likamlimu Veri shoko raMwari elisanelayo thina sonke. rinotikwanira tose. Kwabazelwe kutsha likwanele, Kune vakaberekwa kutsva rakaringana, laba ngcwelisiweyo likwanele sihlobo sami, navakachieneswa rakaringana, nalaba bembeswe ngamandla kaMoya oyingcwele likwanele ilizwi likaThixo. navakaombekwa nesimba roMweya Mutsvene rakavaringana zvakare. Uma nawe ungakazalwa kutsha uyalidinga impela likwanele lona lele la namhlanje. Kana newe usati waberekwa kutsva unotsvaka iri shoko raMwari kuti rikuringane uberekwewo kutsva nhasi mangwanani. Lokhu kutsho ukuthi makungabi khona umuntu oweyisayo ilizwi likaThixo. Izvi zvichireva kuti kusava nomunhu unozvidza iri shoko raMwari. Kodwa omunye nomunye kathatha iqiniso ukuthi uyalizwa alenze. Mumwe nomumwe ngave nechokwadi chokuti ari kuteerera shoko iri ariite. Uyabona sihlobo esithandekayo, uma ungalizwa ilizwi likamlimi, uma ungalenza ilizwi likaThixo, uThixo uyagcwalisa ke izithembiso zakhe kulabo abanjalo. Unoona kahama yangu, kana ukarinzwa iri shoko raMwari, ukariita shoko raMwari, Mwari unozadzisa zvivimbiso zvake kune avo vanoriita shoko iri. uThixo ubhekele ukuthi nxa ekhuluma umhlaba wonke umuzwe. Mwari vakatarisira kuti kana vachitaura nyika yose ivanzwe. Lizwe Nyika, lizwe nyika, izwa ilizwi likaJehova. inzwa Jehova. Nangu uThixo uyakhuluma, Uyu Mwari ari kutaura. nangu uThixo khona phakathi kwethu. Uyu Mwari aripo pakati pedu. uJesu uthi yena lapho kubuthene khona ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Jesu anoti apo pakaungana vaviri kana vatatu muzita rake, ivo vaishe Jesu varipo pakati pavo. uThixo khona khona lapha, Mwari varipo pakati uJesu pano. khona khona lapho hlezi khona, Jesu aripo ipapo pawakagara, lapho mekhona khona lapho, ipapo pawakamira. inkosi yamakhosi khona khona Ishe lapho, wamadzishe aripo ipapo. umsindisi ukhona khona lapho, Muponisi aripo ipapo. umphilisi wemzimba yethu ukhona khona lapho. Muporesi wemiviri yedu aripo ipapo. Uyamangalisa yena uJesu, haleluya. Unoshamisa iye Jesu, glory to Ngoba God. ngemidwa yakhe sipholisiwe thina. Namavanga ake takaporeswa isu. Yena
iye uyimvana kaThixo esusa izono zezwe igwayana ramwari rinobvisa zvivi zvenyika. uma ulezono namhle kuseni uyakuthethelela uJesu Kana uine zvivi nhasi makuseni anokuregerera zvivi inqobo zvako. wena uphenduka ngenhliziyo uzikhalale kuye uzinikele kuye usondele ngenhliziyo ethobekileyo nedabukileyo uThixo kayikuyidela Bedzi kana iwe uchiswedera kwaari nomoyo wakazvininipisa nomoyo unozvideredza pamberi pavo Mwari hazokunyadzisi uchakunyaradza. uma ulalela ilizwi likaThixo kumele ukholwe ilizwi likaThixo Kana uchiterera shoko raMwari unofanira kuterera shoko raMwari uritende. sihlobo esithandekayo kholwa uThixo Tenda kuna Mwari. kholwani uThixo Tendai kuna Mwari. vuma ilizwi lakhe Vuma shoko rake. lithathe njengoba linjalo Ritore sezvariri. lona linamandla okudala okungekho kube khona Iro rine simba rokusika chisipo chivepo. awulampilo Hauna upenyu? khathesi liyayidala impilo kuwe Iye zvino kuti chitaura kudai rinosika upenyu mauri. uyagula na Unorwara here? une mithwalo na Une mitoro here? ilizwi likaThixo Shoko raMwari liyakwenzela lokho ongelakho rinokuitira zvausina. amen Glory to God. nansi kusene emangalisayo Hawa no mangwanani nanti anoshamisa. ilizwi likaThixo kusene Iri shoko raMwari mangwanani saqala ano. ukufunda encwadini kaSamuel wokuqala Tichatanga kudzidza kurugwaro runowanikwa kuna Samueri wokutanga. chapter 17 Pana chapter 17. incwadi kaSamuel wokuqala chapter 17 Samueri wokutanga chapter 17. sizakhuluma namhlanje kuseni ngoGoliath lapha simbona emelane labantwana bakwaIsrayeli Tichataura nhasi pamusoro pezvaGoriati akamirisana nevana vaIsraeri. kodwa sizabona ke ukuthi uThixo usebenza njani nxa isimo sinjalo kulento ebhekane nawe mzalwane kulento ekukhangeleyo brother kulento dadewethu elwisana nawe mntakamlimi Tichaona ke kuti Mwari unoshanda sei kana ungasangana nechinhu chakamirisana newe kana ungasangana nechinhu chingakubhaja kana chingakuvharira kuti Mwari unomirisana nacho sei unokukundisa sei. kuhle sikwazi lokho Zvakanaka tizvizive izvi. uma singakwazi Kana tikasazviziva sizakwazi ukuthi empini kasisodwa uThixo ukhona unathi tikazviziva tichaziva Hallelujah. kuti muhondo hatisi toga Mwari vanesu. asitsho impi yembhobho lamagrenade hayi sitsho impi kamoya igama lenkosi malibongwe Hatisi kureva hondo yepfuti nemagrenades kwete asi tiri kutaura hondo yomweya. asifundeni kwincwadi yokuqala kaSamuel chapter 17 Ngatidzidzei pana Samuel chapter 17 siqale kuverse 1 paverse 1. amafilisti abutha impi yawo ukuba alwe abuthana eshoko lakwaJuda amisa phakathi kweshoko neAzekha eEfisdamimi uSawuli nabakwaIsrayeli babuthana bemisa esihlanjeni saseEla bahlela impi ukuba balwe namafilisti amafilisti ayemi entabeni nganxanye nabaIsrayeli babemi entabeni nganxanye isigodi siphakathi kwabo Verse 1 to 3. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo dzokurwa vakavungana pashoko raiva paJudha vakavaka misasa yavo pakati peshoko naEzaka naEfesi paDhamini. Sauro navarume vaIsraeri vakavunga navo vakavaka misasa yavo pamupata waEra vakagadzira hondo kuzorwa navaFiristia. nampa baIsrayeli baphumela empini ukuzokulwa lalesi sizwe samafilisti
ava vaIsraeri vari kubuda kuzobaya hondo nemarudzi aya evafristiya. Abafilisti laba kwakuyizitha zikaIsrayeli. Vafristiya vakanga vari vavengi vaIsraeri. Impi zalezo zinsuku zazikhulunywa ukuthi sizalwela endaweni ethile. Hondo dzemakore iwayo dzenguva idzodzo dzaitaurwa kuti tichanorwira panzvimbo yakati kuti Amabutho ke lawa azolwisana lapha babesibehlangana ke endaweni kumbe egcekeni lelo elichiwoyo. vehondo ava masoja aya vaichisimuka vonoungana panzvimbo iyoyo yataurwa. Amafilisti aye kwelinye ihlangothi, Mafristiya voenda kuno rumwe rutivi, nampa abaIsrayeli labo bakolunye uhlangothi. vaIsraeri voenda kuno rumwe rutivi, Babesentabeni ngancanye, vochienda kurutivi rwegomo, abaIsrayeli labo bamisa kolunye uhlangothi lwentaba. vamwe vochimiswa kuno rumwe rutivi rwegomo. Phakathi kwamaFilisti labaIsrayeli kwakulesigodi ke lapho kwakudibana khona impi. Pakati pevaIsraeri nevafristiya pakanga paino mukaha ipapo, pane gomba, pane pakavhurika pavaizosangana vachirwisana. Verse 4. Waphuma iqhawe ekhamu lamaFilisti, igama lalo linguGoliya waseGathi. Ubude bakhe babungamakhubiti ayisithupha nesandla. Wayenesigqoko sethusi ekhanda. Wafaka ibhantshi lensimbi. Isisindo sebhantshi sasingamashekeli ethusi ayizinkulungwane eziyisihlanu. Wafaka amabhulukwe ethusi emlenzeni, nesinqindi sethusi phakathi kwamahlombe. Uthi umkhonto wakhe lwalungangothi lwabaluki. Isihloko somkhonto wakhe sasingamashekeli amakhulu ayisithupha ensimbi. Umuntu ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe. Verse 4. Zvino kumisasa yavafristiya kwakabuda nhare yainzi Goriati. Kwakabuda mhare yainzi Goriati weGati. Kureba kwake kwakanga kuna makubiti ana matanhatu, buye bupami, buye sapanosvika minwe. Pakanga paine goni rendarira pamusoro wake, buye wakanga akafuka nguvo dzokurwa dzamabape endarira nguvo dzokurwa dzamabape endarira dzakasvika mashekeri ane zviuru 5 zvendarira pakurema kwazvo. Wakanga ane zvidzitiro zvamakumbo zvendarira nemharu yendarira pakati pemafudzi ake. Wema wamemeza empini yakwaIsrayeli wathi kuyo, niphumeleni nihlele impi, angisiyo umFilisti, nina nizinceku zikaSawuli na? Zikhetheleni umuntu ehle eze kimi, ume namandla okulwa nami nokungibulala, siyakuba izigqili zenu. Kepha uma ngimbulala ngimahlula ngimbulale, niyakuba izigqili zethu nisikhonze. Verse 8. Akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, maburukireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handizi muFiristiya nemi varanda vaSauro here? Imi muzvitsaurire murume aburukire buno kwandiri. Verse 9. Kana akagona kurwa neni akandiburaya, isu tichava varanda venyu. Asi kana ini ndikamukunda, ndichakuburayai imi, muchava varanda vedu, muchatibatira. Verse 10. UmFilisti wathi, ngidlelesela impi yakwaIsrayeli namhla, nginikeni umuntu ngilwe naye. MuFilistiya akati,
nhasi ndinoshovora hondo dzavaisraeri, ndipei munhu tirwe. uSawuli nabo bonke abakwaIsrayeli bezwa lawo mazwi omfilister behlelwa uvalo besaba kakhulu. Zvino Sauro navaisraeri vose vakati vachinzwa mashoko awa omufristiya vakavhunduka vakatya kwazvo. Namba abantu bakwaIsrayeli bahlangana lohlupho zithandwa zami. Ava vanhu vokwaIsraeri vari kusangana nedambudziko hama dzangu Ekuphileni kwabo, pakurarama kwavo, ezweni labo, munyika yavo. nanka amafilisti. Ava vafristiya Xa kuvuka impi sithandwa zami, kana kuchimuka hondo vadikani, akuthula enhlalweni. hakuna rugare pakugara, Kuyakhathaza too much. panonetsa zvikuru, Awula nhlalo, hakuna rugare, awuhlaliseki, garisiki, akula kuthula. hakuna runyararo. Ngoba enye indoda ithwele insimbi ifuna ukukubulala. Nokuti mumwe murume akatakura simbi anoda kukuraya. Abantwana kabakho safe. Vana havazi safe, Izifuyo zenu azikho safe. zvifuwo hazvisi safe, Impahla yenu yelizwe kayikho safe. nhumbi dzenyu dzose dzenyika Ngoba hazisi pakanaka. ibutho labafilista lifuna ukulwa lo. Yeyi, hondo yavafristiya inoda kurwa nevanhu Laba abaIsrayeli ava vaisraeri. singakhohlwa Tisakanganwa ngabantwana besithembiso. vana vechipikirwa, Indlu kaThixo le imba yamwari ngabakhethiweyo bakaJehova. ndevakasanangurwa vajehovha. Omunye umbhalo uthi Rumwe rugwaro runoti imfuyo kaJehova. ipfuma yajehovha, Bakhethiwe vakasanangurwa, bayisizwe sibusisiweyo rudzi rwakaropafadzwa, ngabantwana besithembiso. vana vechivimbiso. Laba abantu abaIsrayeli Ivava vana vaisraera ngabantu abanoThixo ophilayo. vanhu vana mwari Amen. upenyu. uThixo uJehova umdali wezulu nomhlaba. Mwari ivo jehovha musiki wedenga nenyika Bakhonza yena vanoshumira iye, njalo bakhokhelwa nguye ezimpini. zvakare vanotungamirirwa naye pahondo dzose. Amafilista ngabantu bezizwe, ngabantu besihedeni abangamaziyo uThixo kaIsrayeli. Vafristiya vanhu vemarudzi, vanhu vechihedheni vasingazivi mwari waisraeri. Lo kaIsrayeli uThixo Iye mwari waisraeri uyu wabakhipha eGibhite ngesandla esinamandla. wakavabudisa muigipita neruoko rune simba. Akuzwe lokhu sithandwa sami. Imbonzwa izvi hama yangu, Laba abantu baIsrayeli ivava vanhu vaisraera bavela ngesimanga, vakabuda neshishamiso, bazalwa inyumba vakazvarwa nemukoma, ngabantwana besithembiso laba. vana vechipikirwa, Baphuma eGibhite ngengalo enamandla kaJehova. vanobuda muigipita neruoko rune simba rajehovha, Bachapha ulwandle olubomvu ngesimanga, kungela bridge, kwavuleka indlela, bahamba emhlabathini owomileyo. vakayambuka gungwa dzvuku nechishamiso pasina nzira, vakapfuura pavhu rakaoma, uThixo ebakhokhela. mwari achivatungamirira, Haleluya. Glory to Ehamba God. phambi kwabo achifamba mberi kwavo ngensika yefu emini, neshongo yegore masikati, ebusuku ngensika yomlilo. neusiku neshongo yemoto. Laba baIsrayeli ivava vaisraera bale mbali yamandla kaThixo, vane nhoroondo yesimba ramwari. abazukulu bakhona, Vazukuru vacho nabantwana bakhona, nevana vacho, abazali bakhona, vabereki vacho bayasazi isandla sikaJehova nemisebenzi yakhe. Haleluya. vanoziva ruoko rwajehovha nemabasa ake. Kodwa bheka Asitarira namba bahlangana lempi, vari kutarisana nehondo panapa. nanka amafilisti Ava vafristiya wangqwala amaIsrayeli, vabva vati gechegeche nevaisraeri, zithobelene izimpi lezi zombili. vatoverana zvino hondo mbiri idzi. Phakathi kwamafilisti Mukati mevafristiya kuneqhawe leli uGoliathi mune mhare goriyati, ochunika yakhe ngensimbi. iye anopfeka ndarira, Umude inkalakatha yomuntu, murume akaremba zvikuru, murume murefu, yiqhawe lokulwa. imhare pakurwa. Ungamkhangela kuphela, Ukangomutarisa chete ubaleka wedwa engakhulumanga, unotiza wega asina kutaura. akukhumbule wena Ingorangarira iwe abantwana bakwaIsrayeli. vana vokwaisraeri, Impi yonke hondo yese yahlala phansi, yakagara pasi. uGoliathi waransa phambi kwabo, Goriyati akarasa pamberi pavo, wakhuluma kuthandayo, akataura zvaida, wajivaza, akavashoropodza, wayisola yonke impi yabo. akashora hondo yose kwaisraeri. Wathi bisana umuntu la Akati unzai munhu pano, ngilwe laye mina, ndiwandinorwa naye, xa ngimshaya yena ngimehlula. kana ndikamukunda iyeyu ndikamurova. Lina baIsrayeli, Imi vaisraeri labantwana benu futhi navana venyu futi selizigqili zamafilisti. mave varanda vedu isu. Uyamuzwa lo muntu?
unomunzwa munhu uyamuzwa ukuthi uthini uri kumunzwa kuti ari kuti chii uthi ufuna ukwenza abantu bakamlimi babe izigqili kuye ari kutaura kuti anoda kuita vanhu vamwari vave varanda kwaari nangu ugoliyati nangu oyu goriyati apa kalakatha yendoda murume mutonu umkhonto wakhe mukonto wake uyasinda amaphawundi akhulunywe ebhayibhilini unorema mapaundi ari kutaurwa mubhaibhiri aya isifuba sakhe chifuva chake ule bhachi lensimbi baba une bhachi rendarira umkhonto kaungeni phela ko mupfumo haripindi konke kuvalelwe phakathi ngensimbi zvose zvakavharirwa mukati nesimbi akubheke mana akubheke asi imbotarisa kaimbotarisisa khangela tarisisa kachayeki haroveki amjikijeleki haapotsereki ungajikijeli uyavika ukangopotsera anovhika ihawu lakhe lingaka so shield yake yakakura umkhonto wakhe pfumo rake usinda wodwa mani unorema iwoga khangela sihlobo sami khangela tarisa hama yangu uyinsimbi kusukela ekhanda kuyefika enyaweni iye pachake isimbi kubva kumusoro kusvika kusoka uyesabeka engaka anotyisa akamira akadai xa ekhuluma kana achitaura kuchochobalo Sawuli kunotonona vana Sauli amaqhawe aseIsraeli abasengathi kawakho mhare dzekwaIsraeri dzoita sokuti hadzipo esethusela uGoliath achibvundusira Goliath khangela ubunzima bakhona chitarisa uremu hwacho ake siqhubeke ngatimbopfuurira imberi sizafunda ke timbodzidza izafunda mina umtolika uzatolika ke lapho siyabe sesitolika khona sizwe indaba le eka Goliath khangela labantwana bakwaIsrael timbonzwa nyaya iyi yevana vaIsraeri akatarisana naGoliath verse 11 siqala khonapha uSawuli nabo bonke abakwaIsraeli bezwa lawo mazwi omfilista behlelwa uvalo besaba kakhulu uDavida wayindodana yalo Efred wase Bethlehem Juda igama lakhe uJese wayenamadodana ayishiyagalombili lowo muntu ezisukwini zikaSawuli wayemdala kubantu amadodana amathathu kaJese amadala amlandela uSawuli empini amagama amadodana akhe amathathu ayile empini uEliyabi owamazibulo esibili yingu Abinadabi esithathu inguShama uDavida kwakunguye nomncinyane abakhulu abathathu bamlandela uSawuli uDavida wabuya kuSawuli waya ukwalusa izimvu zikayise eBethlehema nanguDavida ke sengena ke lapha ke phakathi kwendaba yethu Davida akuphinda phakathi penyaya yedu Davida uyu ngomunye wabantwana bakwaIsrael ndomunye wabana baIsrael lijaha leli ijaya yi elalisele ngakibo akangasara kokwabo akafiki kuntanga yokuya empini asati asvika panzera rokuenda kuhondo abafo ababathathu vakoma vake vatatu yibo bahambileyo khona empini ndo vaenda kuhondo okuthiwa uEliyabi no Abinadabi no Shama babehambile empini vakanga vaenda kuhondo ngamasoja bakhona le gangeni vari masoja vaeriko kuhondo bani lixuku elethusiwe nguGoliath vakanga vari vamwe veboka rakavhundusirwa naGoliath uDavida ke wayesethunywa ke nguyise uJese Davida akachitumwa nababa vake Jese ukuhambisa ukudla kubafowabo kuti aendese kudya kumadzikoma ake Davida emncinyane iye Davida ari mudiki kodwa ke wasethunywa waya khona akachitumwa kuenda ikoko wayehamba ke khona akachienda ikoko ehambisa ukudla njalo achienda nokudya ikoko kodwa isimanga nansi chishamiso hechi ungananzelela ukacherechedza asangathole besilwa hayi hana kumbowana vachirwa wathola amadoda ehlezi phansi akawana varume vakagara pasi becashe ngemva kwezixuku vakavanda seri kwemakwezi besaba isitha leso vachitya uGoliath umalaphana xamalaze so Goliath akamira apa achiganza apo akhwaze achiti kana akataura kudai amadoda aqhaqhazele varume vabvunde waphenduka uDavida wabuyela ngibo Davida akadzokera kwavo manje nangu uyafika lapha ngelinye ilanga ari kusvika pane rimwe ramamwe mazuva asimzweni ngatimunzwei verse 16 umfilisti wasondela kusasa nakusihlwa ema kwaba izinsuku ezingamashumi amane
uJese wathi kuDavid indodana yakhe baphathele abafowenu iEfa lalenhlosa lalezi zinto ezishumi ucheche uye eKhamu labafowenu na lawa makhekhebana ishumi amasi wabaphathela induna yenkulungwane ubeka amehlo kubafowenu kuba bahlezi kahle ubuye nezwi labo uSawuli nabantu bonke abakwaIsrayeli uSamuel uxolo 19 uSawuli nabantu bonke bakwaIsrayeli babe sesihlanjeni saseEla belwa namaFilisti uDavida waphinda wathunywa futhi nguyise Davhidhi akatumwa zvakare nababa vake. uGoliathi wayenza into yakhe Goriati akachita chinhu chake chiye. ekuseni akhulume Kuseni wotaura, ntambama akhulume manheru otaura. asifunde kuverse 16 brother Ngatidzidzei paverse 16. umfilisti wasondela kusasa nakusihlwa ema kwaba izinsuku ezingama40. Zvino muFiristia waiswedera mangwanani namadekwane akamirapo mazuva na 40 days. makumi mana. uDavide esukile la Davhidhi abva ipapa ehambe ngakibo aenda kwavo 40 days more. 40 days. akula muntu waphonsa umkhonto Hakuna akapotsera pfumo, akula muntu wasikiza ngenduku hakuna akasikiza uDavid nepfumo. uGoliathi ekhuluma kuthandayo. Goriati achitaura zvaaida. Hey madoda Hei varume, impi yonke yahlala phansi hondo yese ikagara pasi, bevuka besidla kuphela vachingomuka vachidya chete. bangakhangela uGoliathi Vakatarisa Goriati baqhaqhazeliswa bobvunda kudai. ekuseni angakhuluma Kuseni akataura bachochobale vochitonona vakadaro. bazatshona ilanga lonke besesaba Vachaswera zuva rose vachitya. nxa lisiyakhothama ilanga Kana zuva richinokotama, asukume futhi uGoliathi Goriati asimuke akhuluma kuthandayo ataure zvaanoda. bachochobale Vatye vakadaro, balale benjalo varare vakadaro. ubuthongo ngiyakutshela ngabona babengabuquthi Nehope dzakanga dzisingatombogumiki besesaba vachitya. waphela 1 month and 10 days Kukapera mwedzi mumwe chete nemazuva makumi isimo gumi, sinjalo chimiro chakadaro. uDavida wathunywa nguyise ke Davhidhi akachitumwa nababa vake ukuthi abaphathele ukudla kuti avatakurire kudya, anike labo captain ukudla futhi agopana nakapteni kudya futi. nangoke fika uDavida Oyi Davhidhi ari kusvika. haleluya uJese verse 17 wathi kuDavida indodana yakhe baphathele abafowenu iEfa lenhlosa nezinkwe ezishumi ucheche uye eKhamu labafowenu nalawa makhekhebana ishumi amasi waphathela induna yenkulungwane ubeka amehlo kubafowenu kuba bahlezi kahle ubuye nezwi labo. Zvino Jese akati kuna Davhidha mwanakomana wake, chindopa vakuru vako efa imwe yezviyo izvi zvakakangwa nezvingwa zvine 10, ukurumidze kuzivisa kumusasa wavakuru vako. Asi mapundu awa omukaka wakafa une 10 uise kumukuru wechiuru chavo, ugotarira kuti vakuru vako vakadiniko ndokutora kwavari chokuvaonerapo. Uyathunywa ke Anotumwa, uthembekile ugijima afike khona unotumwa akavimbika, unomhanya unosvika iko. wathi izimvu zikayise Ndobva asiya makwai ababa ngoba emncane nokuti waive mudiki, engiwelusayo lapha ekhaya nokuti ndiye wakanga achifudza pamusha. waphuma ke wahamba. Akabuda akaenda. Verse 22 uDavida wethulela impahla yakhe esandleni somlindi wempahla wagijimela empini wafika wabuza ukuba bahlezi kahle abafowabo. Esakhuluma nabo bheka kwakhuphuka iqhawe igama lalinguGoliya umfilisti waseGathi ephuma empini yamaFilisti wakhuluma lawo mazwi wawezwa uDavida. Davhidha akasiya nhumbi dzake pamavoko omutariri wenhumbi, akamhanyira kuhondo, akasvika akakwazisa vakuru vake. Zvino wakati achataura navo,
iya mhare ikabuda kuhondo yakabuda kuhondo yavaFiristia. Iye muFiristia weGadhi wainzi Goriati akataura mashoko aisitaura Dhavhidha akaanzwa. Ake sizweke sewazwile amazwi lawana umFilisti lo ekhuluma ezegqatsha eseyisa impi kaJehova. Ati mbonzwai mashoko aya aanzwa mashoko akanga ataurwa nomuFiristia uyu wakanga achiganza pamusoro pehondo yaJehova. Ngizafunda ke verse 24. Abantu bonke bakwaIsrayeli sebembonile lo muntu bambalekela besaba kakhulu. AbakwaIsrayeli bathi, "Nibonile lo muntu okhuphukileyo na? Ngokuba ukhuphukile ukuba adlelisele abaIsrayeli. Kuza kuthi lo muntu ombulalayo inkosi yakumcebisa ngomcebo omkhulu imnike indodakazi yayo iyenze idlu kayise ibe ekhululekileyo kwaIsrayeli." uDavida wakhuluma kubantu ababemi naye wathi, "Kuyakwenziwa ntoni kulo muntu oza kubulala lo mFilisti asusa ihlazo kwaIsrayeli? Ngokuba ngubani lo mFilisti ongasokile ukuba adlelisele impi kaThixo ophilayo?" Abantu bamphendula ngalokho bathi, "Kuyakwenziwa njalo kulowo muntu oya kumbulala." uEliyabi umfowabo omkhulu wezwa esakhuluma kubantu. Eliyabi wamthukuthelela uDavida wathi, "Wehleleni na? Wazishiya nobani lezi mvana ezingengakanani ehlane na? Ngiyakwazi ukuzindla kwakho nokubi kwenhliziyo yakho ngokuba wehlile ukuba ubone impi." uDavida wathi, "Sengenzeni? Ayisilo izwi nje." Wamfulathela wabheka omunye wakhuluma lona lelozwi. Abantu babuya bamphendula njengakuqala. Kwezwakala amazwi abe wakhulumile uDavida bawalanda phambi kaSawuli wambiza. Nangu uDavida sezwile amazwi kaGoliathi. uDavida anzwa mashoko aGoliathi. Amazwi amhlaba. Mashoko akambaya Ukuthi lo mFilisti lo kuti umFilisti uyu kasokanga hana kudzingiswa uyu udlelezela indlu kamlimi. ari kubiridzira imba yaMwari. Wethusela impi kaJehova uThixo ophilayo. Ari kuvhundusira imba yaJehovha mupenyu. Davida kwamcaphula lokho. Davhidha zvikamutsamwisa. Wathi kuthiweni ngomvuzo wakhona. Zvikanzi zvachino mubayiro wacho. Bamtshela. Vakamuudza. Bathi inkosi zamenzela kahle. Vakati ishe vachamuitira zvakanaka. Izamcebisa ngomcebo omkhulu. Achamufumisa nokufuma kukuru. Inkosi iphinde imnika umfazi indodana yenkosi. Zvakare mambo achamupa mukadzi mukuta wavo. Lendlu kayise kayisatheli itax. Neimba yababa vake haizoteri itax. Davhida uthe esizwa lokhu. Davhidha akati achinzwa izvozvo Phakathi kwakhe. mukati make. Hallelujah. Glory to God. Ngokumazi uJehova kaIsrayeli. Nokumuziva Jehovha waIsraeli. Ukuthi kehlulekile. Kuti hakoniwi iye. Wasesithi yena. Akachiti iye. Mina ngambulala phela. Kati hainini ndikamburayo. Watshela abantu. Akaudza vanhu. Waxoxa labantu bempi. Akakurukura nevanhu vehondo. Ubhuti wakhe wamuzwa. Mukoma wake akamunzwa. uEliyabi umfowabo wathi, "Ejaha, Eliabi mukoma wake akati ndaona mawala so. ndaona mawara iwe. Suka lapha. Bva panapa. Utshiyelo bani izimvu zangini? Wasiya makwai nani? Buyela. Dzokera. Ngiyakwazi ingqondo zakho." Ndinoziva pfungwa yako. Hoho, kanti uDavida usezimisele ngaphakathi ukuthi leli isiqwaga lesi singuGoliathi ngiyasibulala mina. Nyambera Davhidha wazvimisira moyo make kuti mhare iyi Goriati ndinoiuraya ini. Futhi kasokanga lo muntu. Zvakare haana kudzingiswa futi uyu. Kasiyo muIsraeli no. Haasi muIsraeri futi uyu. Uyamuza umuntu othemba uJehova wakhe. Unomunzwa munhu anovimba Jehovha wake. Uthi yena akafuni ukuthi adelele uThixo ophilayo. Unoti haasi kuda kuti adherere Mwari mupenyu. Impi kaThixo ophilayo ile impi yabaIsraeli. Hondo yaMwari mupenyu ihondo yaIsraeli. Ibutho labaIsraeli. Vasoja aIsraeli. Ibutho labaIsraeli. Hondo yavaIsraeli. Yibo laba abaloThixo ophilayo. Ndivava vana Mwari mupenyu. uDavida ekhuluma. Kana Davhidha achitaura. Amazwi akhe. Mashoko ake. Kulamadoda esabayo la. Kuna varume vanotya. Wangani kawatsho lutho. Akanga achita seasingarevi chinhu. Watazwana ngikutshela. Asinzwa ndikuudze. Ukhona uJehova. Jehovha uripo. uThixo uyaphila. Mwari mupenyu. Ngabachiyanga abaIsraeli. Haana kuvasiya vaIsraeli. Khonapho empini khonapho. Ipapo pahondo ipapo
egangeni khona musango imomo ukhona uJehova Jehova varipo ebhekane lo Goliath akatarisana na Goliath ukhona uJehova aripo Jehova sebehlala insuku zonke zona lezo besesaba vagara mazuva ose avachitya kodwa nanko kuhle asiyechi chakanaka ukhona uJehova Jehova varipo ipapo sihlobo esithandekayo hama inodikanwa wena uGoliath yakho kuyini iwe Goliath wako ndiani uthixo lwakho nguGoliath dambudziko rako ndi Goliath isifo sakho nguGoliath chirwere chako ndi Goliath khonoko kumelane lawe lo ichocho chakamirisana newe Goliath ndi Goliath hama kazwana ngutshele izondikuudze namhle kuseni nasi mangwanani akujabule nathi libofara nesu ukhona uthixo philayo Jehova varipo mwari mpenyu haleluya luthixo lo uyu mwari uyu wakhipha abaIsrayeli akaburitsa vaIsraeli phakathi kwengxaki mukati mokudapwa nawe uyakukhipha nam newe anokuburitsa wabachaphisa ulwandle olubomvu akavayambutsa kungadzuku nawe uyachapha newe ungayambuka nawe uza kulwela izimpi uchakurwirira hondo njengoba yako walwela abaIsrayeli sezvo akarwira vaIsraeli Davhidha umthembile uJehova akamuvimba Jehova Davhidha umi isibindi akamira akatsunga engumfana omncane ari mfana mudiki uthi angalikhangela leli qhawe laseFilisti akati achitarisa mhare yekufilistiya alimethusanga haana kuvhunduka ngoba yena nokuti uthixo lo mwari uyu athembe yena waakavimba khulu kulomfilista mukuru kuna mfilistiya igama lenkosi malibongwe amen ho nansi impika kaIsrayeli yeyi hondo yaIsraeli sokufika umuntu lapha kwasvika munhu panapa olazi igama likaJehova anoziva zita raJehovha isibindi amira akatsunga kwethemba uJehova nokuvimba Jehovha hallelujah glory to God sekhuluma indaba akutaura nyaya esenza impika kaIsrayeli ibe lokuhlokozela yakuita kuti hondo yaIsraeli ive nokupfakanyika mfo wabo uthi mukoma wewe wavavo namfana iwe mfana buyele ekhaya wena dzokera kumba iwe kanti cha bhuti nyambera akati kwete bhuti kanti hayi bhuti zwana bhuti akati idzwa mkoma ungakhangela ubuncane bami usatarisa uduku hwangu uJehova esimkhonzayo Jehovha watinoshimira kulomfilista mukuru kuna mfilistiya hallelujah glory to God uJehova esimlandelayo thina Jehovha watinotevera isu uthixo kaJakobe mwari waJakobo inqaba yethu inhare yedu thembani njalo kuJehova vimbai naJehovha ngoba kuJehova kukhona amandla ngapheli nokuti muna Jehovha mune simba risingaperi hallelujah uDavida ke ke isibindi akamira akatsunga khuluma lamasotsha akataura nemasoja bagcina befikisa ilizwi kuSawuli vakasvitsa shoko kuna Sauli verse 32 uDavida wathi kuSawuli makungahluleki inhliziyo yomuntu ngaye yawezwa amazwi la bala brother Davhidha akati kuna Sauli muranda wenyu haafudzwi makwai ababa vake verse 32 verse 32 yes. Davhidha akati kuna Sauro ngakurege kuva nomunhu unopera moyo nokuda kwake inceku yakho iyakuya ilwe nalomfilisti muranda wenyu uchaenda kundorwa nomufilistiya uyu uSawuli wathi kuDavida awunamandla okuya kumfilisti ulwe naye ungumfana wena yena ungumuntu wempi lokhu wazalwa Sauro akati kuna Davhidha haungagoni kundorwa nomufilistiya murume murwi kubva pabuduku bwake Davhida wathi kuSawuli inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise kwafika ingonyama nebhere lathabatha imvu emhlambini ngalilandela ngalahlula ngayikhipha emlonyeni walo lapho langivukela ngalibamba ngomphimbo ngalahlula ngalibulala Davhidha akati kuna Sauro muranda wenyu waifudza makwai ababa vake zvino kana shumba ikasvika kana bere kuzotora gwayana paboka ndaibuda ndikaitevera ndikaiuraya ndikairwira pamuromo wayo kana ichinge ikandimukira ndaibata ndebvu dzayo ndokuibaya ndokuiuraya inceku yakho yabulala kokubili ingonyama nebhere nalo umfilisti ongasokile uyakuba njengenye yazo lokhu udlelesele impi kaThixo ophilayo verse 36 muranda wenyu
uchazviuraya zvose, kunyange shumba kunyange bere. MuFiristia uyu usino kudzingiswa uchafanana nechimwe chazvo, nokuti wakashovora hondo yaMwari mupenyu. Watu Davida, uJehova wangikhipha esandleni sengonyama nasesandleni sebhere, uyakungikhipha esandleni somfilisti. USawuli wathi kuDavida, hamba, uJehova kabe nawe. Davhidha akati, Jehovha wakandirwira pagumbo reshumba negumbo rebere, iye uchandirwiravo paruvoko rwomuFiristia uyu. Ipapo Sauro akati kuna Davhidha, enda hako, Jehovha uchava newe. USawuli wamambathisa uDavida izivhatho zakhe, wabeka isigqoko sethusi ekhanda lakhe, wamambathisa ibhantshi lensimbi. Sauro akafukidza Davhidha nguvo dzake, akadzika ngwani yendarira mumusoro wake, akamufukidza nguvo dzokurwa dzamabote dzendarira. UDavida wabhinqa inkemba yakhe ezivathweni zakhe, wazama ukuhamba ngokuba wayengakalingani. UDavida wathi kuSawuli, ngingehambe nalezi ngokuba azingilingani. Davida wazikhumula. Zvino Davhidha akasunungura mabonde ake pamusoro penguvo dzake, akaidza kufamba, nokuti wakanga asino kumboidza idzo. Davhidha akati kuna Sauro, handigoni kufamba nadzo, nokuti handina kumbodziidza. Davhidha akadzibvisa. Manje-ke uDavida nangu sefuna ukuyashaya lo mFilistia lo. Yezvi Davhidha akuda kunorova muFiristia. Utshela inkosi ukomanda wearmy. Ari kuudza ishe komanda wearmy. La yoqhaqhazela njengamabutho akhe. Nouyo ari kubvunda semabutho akhe. Uthi uDavida. Ari kutiye Davhidha. Nkosi Sawuli. Chef Saul, mawungahluleka umuntu inhliziyo yakhe man ngenxa yolumfilistia. Vanhu ngavarege kuvora moyo pamusoro pomuFiristia uyu. Don't worry Saul. Usatya kuSaul. Hamba ngiyakulwa laye mina. Ndichaenda ndinorwa naye. Futhi kasokanga lo. Zvakare hana kudzingiswa uyu. Kana mandla kuphezu kwempika kaIsrael. Hana simba pamusoro pehondo yaIsrael. Umuntu bani yena lo? Munhu kunyi uyu. Akula umuntu ongehlula impika kaThixo. Hakuna munhu angakunda hondo yaMwari. uSaul wathi ejaha. Saul akati mkoma. Umuntu liqhawe lo. Uyu munhu yimhare uyu. Ule history yokunqoba. Ane nhoroondo yokukunda yekurwa. Kodwa uDavida wathi. Davhidha akati. Akula ndaba lokho. Hazvina basa izvozvo. Namhla ngiyangena mina. Nasi ndinopinda inini. Ngizamnqoba kuphela. Ndinomkunda chete. Ngizambulala. Ndichamuuraya. Zwana ngutshele. Inzwai ndikudze. Mina lami nxayele history yokulwa yena. Iye kana ne history yokurwa. Mina nginembali ngoJehova. Glory to God. Iniwo ndine history na Jehova. Mina ngilobufakazi. Ini ndine uchapupu. Namandla kaJehova. Nesimba la Jehova. Igama lenkosi malibongwe. Glory to God. Wasefakaza phambi kwenkosi uDavida. Akachipupura pamberi pamambo Davhidha. Wathi yena. Akachiti. uJehova wangilwela mina. Akati Jehova Mwari wakandirwira. Wangilwela uJehova. Jehova vakandirwira. Ingiselusa izimvu zikababa. Ndichipfudza makwai ababa vangu. Wafika ingonyama nebhere. Pakasvika shumba nebere. Thabata izimvu wane emhlambini wami. Ndikatora hwai paboko. Ngalandela. Ndikaritevera. Ngalahlula. Ndikarikunda. Ngakhipha imvu emlonyeni wayo. Ndikabvisa hwai pamuromo wayo. Ngithele ngivukela. Vakati ndimukira. Alibamba ngomphimbo. Ndikaribata nomuvhuro. Ndikarikunda. Alibulala. Ndikariuraya. Nceku yakho yabulala konke kokubili. Muranda wenyu akauraya zvose zviri zviviri. Ngonyama lebhere. Shumba nebere. Wasesithi yena. Sauro akachiti. Zwana nkosi Saul. Akati nzwai mambo Saul. Umfilistia lo. MuFiristia we. Laye namhla. Neni nasu. Glory to God. Amen. Khangela ukukholwa mzalwane. Ibotarisa ikutenda. Ukukholwa. Tarisa. Kubona okungabonwayo. Kutenda kunoona zvisingaoneki. Sekumnqobele kudala uDavida. Zvatamukundira kudhara Davhidha. Ukukholwa sokumbonela ukuthi kulokunqoba la. Kutenda
kuenda kwatomuonesa kukunda. uGoliath Goriati is nothing before David. hapasisina pamberi paDhavhidha. David's faith Dhavhidha kutenda kwake greater than Goliath. kwakura kukunda Goriati. Usebona ukunqoba already. Watoona kukunda kare Ngamanye amazwi nemamashoko engakayikulwa laye. asati aenda kunorwa nayo. Goliath sefile. Goliati atofa kudhara Engakamjikijeli, asati amupotsera akamchayi, asati amurova akahlangani naye. asati asangana naye. Igama lenkosi malibongwe. Zita rasho Kodwa litendwe ngokukholwa nokutenda. uGoliath sefile. Goriati afa. uGoliath senqotshe. Goriati akundwa. Uzwile mzalwane? Wanzwa mnikani? Uyalizwa iqhawe? Wanzwa mare? Iqhawe linjalo. Wanzwa mare iyi yakadai Ubufakazi iri kuno uchapupu. lokhu Jehova amenzela khona. Ano uchapupu na Jehova zvakamuitira. Hallelujah. Glory to God. Amnika amandla amatsha. Akamupa simba idzva. Wathi empini engivela kuzo Akati kuhondo endiri kubva kwairi ngabulala isilwane, ndakauraya shumba, ngabulala ibhubhesi, ndikauraya bere, ngakubulala kokubili lokhu. ndikauraya zviviri izvi. Lo Jehova lo naJehovha yeye wangigcina, akandidhwira, wangisindisa akandipukunyutsa enzipheni zesilwane. pamuromo weshumba. Ya Yes, ngaze ngasibulala leso silwane. kusvikira ndauraya shumba yoyi. uJehova uzangisindisa lo. Jehovha uchandirwira pano uyu. Lalela mzalwane, Inzwa mnikani, uGoliath kala nzipho, Goriati haana nzara, kala mazinyo ebhubhesi. haana mazino anenge eshumba. Ngumuntu nje, Munhuwo zvake, ngumuntu nje munhuwo zvake uthemba insimbi akavimba simbi azigqokileyo, dzaakapfeka, uthemba umkhonto akavimba pfumo awuthweleyo, akatakura, uthemba ubuqhawe bakhe akakunda, akavimba umhare bwake, ebulala abantu abanjengaye. achiuraya vanhu vanenge vesaiye. Kodwa nanti ijaha likaJesu Asi heri jaya raJesu iri ule experience ngoJehova wezulu nomhlaba. ane nhoroondo yaJehovha wedenga nenyika. Hallelujah. Glory to God. uDavida Dhavhidha uthi yena unotiye, uJehova wangilwela. Jehovha wakandirwira. Namhla Nhasi uzwile Nkosi Sawuli, wazvinzwa imambo Sauli. namhla Nhasi uGoliath Goriati uyu uzaba njengelinye yebhubhesi uchava semumwe weizvi zviviri izvi. ibhere leliyana ngalibulala. Bere randakauraya Ngamanye amazwi uthi namamwe mashoko ori namhla uGoliath nhasi Goriati yambulala. ndinomuuraya. Hallelujah. Glory to God. Namhla uGoliath Nhasi Goriati yambulala. ndiri kumuuraya. uSawuli amnqoba amazwana lawo, Goriati Sauri akamukunda mashoko iwaya, wasemnika ichunika yempi, akachimupa chunika yehondo, camouflage yakwaIsrayeli, kamaflashi ekwaIsraeri, isigqoko zempi wazigqoka umfana. zvipfeko zvehondo akazvipfeka mukomana, Zaba nkulu kuye, zvikava zvakakura kwaari. wamnika lenkalakati yenkemba, Akamupa nomunondo mukuru, wayifaka endaweni yayo. akaisa panzvimbo yawo. Kodwa hayi man, Asi kwete, kwathi uyahamba akati achifamba kudai sinda zvikamuremera, ngoba kungamlingani, zvisingamuringani, wayesesemtsha. nokuti wakanga achiri mutsva. Impilezi Ihondo idzi, izigqoko lezi hondo idzi nezvipfeko izvi kakakwani kuzo, haasati akwana kwazviri. amahlombe akhe Mafudzi akaya ngekathwala ibhachi lempi, haangatakuri bhachi rehondo. ukhalo lwakhe Chiuno chake ngeke lwabopha ibhanti lempi, achingasungi bhachi rehondo. emba yempi Munondo wehondo yemsida. inomuremera. Yizwa sihlobo sami, Inzwa hama yangu, wakukhumula konke lokho. akazvibvisa zvese izvi. Kanti uthembeni umfana lo, Akavimbeiko mukomana uyu? ulanda iqhawe Ari kuvinga mhare ligqoka insimbi, yakapfeka simbi, lichumisa amadoda akwaIsrayeli. adzikamisa varume vekwaIsraeri. Ukhomanda wempi waswela iplani madoda, Komanda wehondo yekwaIsraeri akashaya plan. kazange athi uthi attack kubantu bakaIsrayeli, No. haanabhoti ataki kuvana kazange vekwaIsraeri, athi advance kumpi kaIsrayeli. Hayi, haanabhoti mberi nehondo kuvana vekwaIsraeri, kwete. bahlala babukela isitha. So Vakagara vakavukera muvengi kudai. isitha sikhulume sikuthandayo, Muvengi achitaura zvaaida, khulume senza kuthandayo, achitaura achiita zvaaida, eyangisa impi kaJehova. achitsoropodza nokunyadzisa hondo yaMwari. Khangela lo mfana Atarisa mukomana uyu olaziyo igama likaJehova. anoziva zita raJehovha, Namhla lowu kuti nhasi uyuyu Goliath lo Goriati uyu uzafana nebhere uchafanana nebere engalibulala, randakauraya, uyafana nebhubhesi uchafanana neshumba engalibulala. yandakauraya. Sihlobo esithandekayo, Hama uthembeni inodikanwa, uDavida, unovimbeiko Dhavhidha? uthembe igama likaJehova. Ari kuvimba zita raJehovha.
Jehova nawe ubhekwe ngugoliathi wakho newe wakatarisana na Goliathi wako lamuhla nasi uno noma sekuhluphile 30 days kunyanga kutapudza 30 days noma kuhlalise phansi kunyanga kugalisa pasi noma kuvalele ugoliathi kunyanga kakuvarira Goliathi nangu Davida hoyi Davida unika ikey amen akupa key nangu Davida hoyi Davida unika into yokusebenzisa akupa chinhu chokushandisa uyambona uDavid unomona David okomhlaba ukufake phansi zvenyika aisa pasi okwesintu ukufake phansi zvechivanhu aisa pasi okwabantu ukufake phansi zvevanhu aisa pasi izithunika leziyana zvechunika dziya ayinikwa nguSawuli dzakapiwa naSauli kufana namacebo onganikwa ngabangane bakho Zvafana nezihlobo zakho nobhruru bakho nabodokotela bakho nezinyanga zakho ukuthi uhlupho lwakho luphele so uhlupho lwakho lwenze so lisana lalo so lalela wena konke kakusebenzi kodwa kusebenzayo ligama likaJehova zvafanana nemazano aungapiwa nanabhururu vako nehama dzako nen'anga dzako nemadhoktors ako kuti izvi ungazvipedza wakadai izvi ungazviita wakadai izvi ungazviita nomutovo uyu asi uyu akavimba nezita raJehovha. Verse 40 wathabatha induku yakhe ngesandla wazikhethela amatshe amahlanu abutshelezi emfuleni wawafaka esakeni labalusi ayenalo ukuthi esikhwameni ilengiso lakhe lisesandleni sakhe wasondela kumfilisti. Haleluya. Akabata tsvimbo muruvoko rwake akazvitsaurira hurungudo 5 parukova akadziisa muhombodo yake yomufudzi yaakanga anayo imo munhava yake nechifuro chebwe chake chakanga chiri muruoko rwake akaswedera kumuFiristia. Akesibone ngatimbotarisai tibone sefake phansi kwabantu aisa pasi zvevanhu sefake phansi okuthenjwe ngabantu aisa pasi zvakavimbwa nevanhu nangu sedobha amatshe amahlanu atora matombo 5 fake esikhwameni sakhe waisa muhamba yake isavutha sakhe watora chavutha chake nangu uyamqonda akumunanga Goliath umfana omncane mfana mdiki kodulanda uGoliath ari kuvinga Goliath. Umfilisti verse 41 wahamba waya wasondela kuDavid umuntu ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe umfilisti wabheka wabona uDavida wameyisa ngokuba wayengumfana ebomvu emuhle. Umfilisti wathi kuDavida ngiyinja yini ukuba uze ungiphathele izinduku. Umfilisti wamthuka uDavida ngoThixo bakhe. Umfilisti wathi kuDavida woza kimi nginike izinyoni zezulu nezilwane zasendle inyama yakho. uDavid uyaphuma. David ari kubuda uthwela amatshe amahlanu akatakura matombo 5 awathola esifuleni lapha murwizumu maatora ufake epokotini aisa mpocket make isavutha zakhe atakura chavutha chake nayephuma nje achibuda kudai unganika kwempini unoita sasimo kuhondo nayephuma nje achibuda nje ungathi it's one of the days lapho elusa khona izimvu riri kufanana nezuva rokufudza kwake makwai kanti nyamba enjalo usempini akadaro ari pahondo kanti nyamba impi kasiyo yakhe hondo haisi yake impi ngekaJehova hondo ndeyaJehovha. gama lenkosi malibonke zita raShenga ritendwe. waphuma uDavida akabuda Davhidhi uGoliath embona Goliath achimuona wameyisa akamuzvidza uGoliath Goliath wasethethisa uDavida emeyisa ngabothixo besifilisti akachituka Davhidhi achimuzvidza nanamwari vechifristi vake. wazi wathi woza-ke nika inyama yakho ezinyonini akati uya ndipe nyama yako kushiri. lalela uDavida kuvesi 45 terera Davhidha kwevesi 45. Davida wathi kumfilisti wena uze kimi nenkemba nomkhonto nesinqindi kepha mina aleluya ngize kuwe ngegama likaJehova wemikhosi uThixo wempi kaIsrayeli omdleleseleyo. Ipapo Davhidha akati kumuFiristia iwe unobuya kwandiri nomunondo nepfumo nemaru asi ini ndinobuya kwauri nezita raJehovha wehondo mwari wehondo dzavaIsraeri wavanoshovora.
namhla Jehova uyakukunikela esandleni sami ngikubulale nginquma ikhanda lakho nginike namhla izinyoni zezulu nezilwane zomhlaba izidumbu zempi yamaFilisti ukuba izwe lonke lazi ukuba ukhona uThixo kwaIsrayeli. Haleluya. Nasi Jehova uchakuisa mu ruboko rwangu, ndichakuburaya, ndichakugura musoro wako, ndichapa shiri dzekudenga nezvikara zvenyika chituna nezvehondo yavaFiristia nhasi, kuti nyika yose izive kuti Mwari uripo pakati paIsraeri. uThixo ukhona kwaIsrayeli. Mwari uripo pakati paIsraeli. uThixo ukhona kwaIsrayeli. Mwari uriko pakati paIsraeli. Lalela sihlobo sami. Telela hama yangu. Amazwi obuqhawe kaDavida. Mashoko obumhari aDavida. Uthi wena ungithembisa nje ukhona lokho. Iwe unondivimbisa na izozo. Mina ngibuya ngawe ngegama lika Jehova. Nini ndinoya kwa uri nezita ra Jehova. Buya ngegama lika Jehova wemikhosi. Ndinoya nezita ra Jehova wehondo. uThixo wempi kaIsrayeli. Mwari wehondo ya Israeli. Wena lo omdelelayo. Yeye waunozvidza. Namhla ngulande ngegama lakhe. Nasi ndiri kukuvinga nezita rake. Uthwele isibindi mfana. Akatakura chivindi mkomana. Haleluya. Akethuselwa. Havundisirwi. Akesatshiswa lutho. Havundisirwi nechinhu. Ngoba uJehova ukhona kwaIsrayeli. Nokuti Jehova uripo waIsraeli. Wasesithi akachitiya, ngiyakubulala ke Goliath, ndichakuuraya Goliath, niki inyama yakho ibe ikudla kwezinyoni, ndipe nyama yako ive kudya kweshiri, lezidumbu zala bangani bakho nezituna zehama dzako ziyadliwa ke namhlanje, zichadyiwa nasuno. wemisibindi uDavida akamira akatsunga Davida. wamangala uGoliath. Goliath akashamisika. Wasesithi uDavida, Davida akachita, abantu bonke ke Goliath namhla bazakwazi ukuthi uJehova kasindisi ngenkemba nangomkhonto ngokuba ukulwa ngokukaJehova. akati vanhu vose nasuno Goliath vachaziva kuti Mwari haaponesi vanhu nepfumo kana nehondo, asi hondo ndeyaJehovha. Futhi uzakunikela wena labantu bakho esandleni sami. Zvino uchakuisa iwe mu ruoko rwangu. Umfilistia ke Mfilistia wesuka wayasondela ukuhlangana noDavida, naye uDavida wachecha wagijimela ngasempini ukuhlangana nomfilisti. Zvino kuti 48 zvino muFilistia wakati achisimuka akabuya kuzosangana na Davida akakurumidza akamhanyira kuhondo kundosangana nomuFilistia. uDavida wafaka isandla sakhe esikhwameni, wathatha itshe waliphosa, wamshaya umfilisti ebunzini, itshe lafohloza ebunzini wawa phansi ngobuso. Davida akapinza ruoko rwake muhombodo yake akabvisamo ibwe, akaripotsera rikarova muFilistia pahuma yake, ibwe rikanyura muhuma yake, iye akawira pasi nechiso. Davida wamahlula umfilista ngelengiso nangetshe, wamchaya umfilista wambulala. Yayingekho inkemba esandleni sikaDavida. Mark that. Na izvozvo Davida akakunda muFilistia nechifura mabwe nebwe, akakanda muFilistia akamuburaya, asi kwakanga kusino munondo mu ruoko rwaDavida. Davida wagijima wema phezu komfilisti, wathatha inkemba yakhe umfilisti, wayikhipha esikhwameni sayo wambulala, wanquma ikhanda lakhe ngayo. AmaFilista abona ukuthi iqhawe lawo lifile, abaleka. Igama lenkosi malibongwe. Zvino Davida akamhanya akamira pamusoro pomuFilistia, akatora munondo wake akauvhomora mumuhara wavo, akamuburaya, akamugura musoro wake nawo. Zvino vaFilistia vakati vachiona kuti mhare yavo yafa,
vakatiza. sihlobo esithandekayo Hama inodikanwa, uGoliathi sefile Goliath wafa, ubulewe nguDavida auraona Davida, impi kaIsrayeli sinqobile hondo ya Israeli yakunda, ngoba uJehova ukhona kwaIsrayeli nokuti Jehovha uripo paIsraeli. khangela amandla egama likaJehova Tarisa simba rezita raJehovha, inqobele uDavida wamaFilisti rakundira Davida vaFilistia, bebemthembile uGoliathi vanga vakamuvimba Goliath, eyisiqwaga ngokulwa ari mhare pakurwa, edumile uGoliathi anomukurumbira Goliath, esaziwa imbali yezimpi azilwayo achizikanwa nokuzikanwa neunhoroondo yake, tactic zakhe zisaziwa nenzira dzake dzokuita zvinhu dzichizikanwa, ukuthi vele ngumkhuba wakhe wonalo achizikama kuti ndotsika yake iyi. yikho abaIsrayeli bahlalela kude Ndokusaka vaIsraeri vakagarira kure, kodwa asi sokufika ujaha lapha kwasvika jaya iri owazi igama likaJehova rinoziva zita raJehovha. haleluya Glory to God. nayefika yena Wakati achisvika ebisa iye igama likaJehova achitaura zita isimo raJehovha, siyaguquka chimiro chikashanduka, uvalo luyasuka hana ikabva, ukwesaba kuyaphela kutya kukapera. uyezwa mzalwane Unonzwa dikani, ungabiza igama likaJehova ukadaidza zita raJehovha, uvalo luyahamba hana inopera, ukwethuka kuyabaleka kutya kunopera, ukukhakhazela kuyaphela kuvhunda kunopera, ukwesaba kuyaphela kutya kunopera. lalela sihlobo Teerera hama, uphakathi kohlupho uri mukati medambudziko, bhekana noGoliathi wakatarisana naGoriathi, biza igama likaJehova daidza zita raJehovha, biza igama likaJehova daidza zita raJehovha. nangu uDavida Oyu Davhidha walanda uGoliathi wakavinga Goriathi ngegama likaJehova nezita raJehovha, ngegama likaJehova wanqoba nezita raJehovha wakakunda. uDavida wambulala uGoliathi Davhidha akamuvuraya Goriathi, wafa akafa, yaphela impi hondo ikapera. amaFilista MaFilistia obhururu bakaGoliathi vabhurura Goriathi, babaleka vakatiza. uIsrayeli Israeli wanqoba akakunda ngenxa yegama likaJehova nokuda kwezita raJehovha. khangela mani Tarira te, banqotshelwa ngumfana vari kukundirwa nomukomana ongagqokanga ichunika wakanga asina kupfeka chunika yehondo, banqotshelwa ngumfana vari kukundirwa nomukomana ongagqokanga insimbi wakanga asina kupfeka simbi, odosebenzisa igama asi likaJehova ari kushandisa zita raJehovha. haleluya Glory to God. mzalwane othandekayo Munikani unodiwa, angazi namhla ameno nhasi iwe ukuthi uGoliathi wakho kuyini kuti Goriathi wako chii, kodwa zwana ngutshele asi inzwa tikudze. vula lathi lapha kuMikha chapter 4 Imbovhura nesu pana Mika chapter 4 verse 5 verse 5. haleluya Mika chapter 4 verse 5 ngokuba abantu bonke baya kuhamba yilo muntu ngegama lesithixo sakhe kepha thina sohamba ngegama likaJehova uThixo wethu kuze kube phakade naphakade amen Nokuti marudzi ose avanhu anofamba rumwe norumwe nezita raMwari warwo, asi isu tichafamba nezita raJehovha Mwari wedu nokusingaperi-peri. haleluya Amen. thina bakholwayo Isu vanotenda, abamaziyo umsindisi vanomuziva muponesi, sohamba ngegama likaJehova uThixo wethu tichafamba nezita raJehovha Mwari wedu. abanye abantu Vamwe vanhu bathemba inyanga vanovimba n'anga, bathemba intebe vanovimba hambi, bathemba ukuphozisa vanovimba kupodzwa, bathemba ukucatshelwa vanovimba kunyora. izithixo zabo Ndiva Mwari vavo ivavo. lalela ngutshele Terera tikudze, bathemba imithi abayifaka ezidulini vanovimba miti yavanoisa muzviru, bathemba imithi abayigebhele phansi vanovimba miti yavakacherera pasi, bathemba into abazifaka enqulwini lapho abazigqizileyo vanovimba miti yavakasungira muzviuno zvavo, abanye bagqize ezandleni vamwe hambi mumavoko avo, abanye bafaka entanyeni vamwe muhuro dzavo. izithixo zabo lezo Ndiva Mwari vavo ivavo, kodwa thina simazi uJehova asi tinoziva Jehovha. sothemba egameni likaJehova kuze kube phakade Tinovimba nezita raJehovha nokusingaperi. thembani njalo njalo kuJehova Vimbai naJehovha nokusingaperi. thembani njalo njalo kuJehova Vimbai naJehovha nokusingaperi. ngoba kuJehova Nokuti muna Jehovha khona amandla angapheli mune dombo risingaperi. haleluya Amen. sihlobo esithandekayo Hama inodikanwa, xa ubuthemba izithixo kana wanga ukavimba vaMwari, chinzwa ndikutawuri zwana ngutshele inzwa tikudze, yekela
izithixo, siyana nezvimwari. nangu uJehova, Oyu Mwari, nangu umdali wezulu nomhlaba. oyu musiki wedenga nenyika. Goliath wako namhla Goliathi wako nhasi uyawa, anowa, isifo sakho namhla chirwere chako siyawa. chinowa. Ungabiza igama likaJehova, Ukadaidza zita raJehovha, izithuthwane ziyahamba. zvipusha zvinoenda. Ungabiza igama likaJehova, Ukadaidza zita raJehovha, ubulephero buyahamba, maperepudzi anoenda. cancer iyawa, Kenza inowa, iTB iyawa, TB inowa, ubuphofu buyawa, upofu unowa, ubumbebebe buyawa. umbelele hunowa. Biza igama likaJehova. Daidza zita raJehovha. Kuyini okukuvaleleyo kanti? Chii chinokuvharira kanti? Ucindezelwe yini? Wakatsimbirirwa nei? Nguyini uGoliath wakho? Ndiani ko Goliathi wako? Khangela empilweni yakho, Tarisa muupenyu hwako. kumile phambi kwakho, Zvakamira pamberi pako, ukuthathela injabulo, zvakutorera mufaro. awusahlala ekhaya, Hauchagari pamusha, usuhlala emzini wenyanga wena. waakugara pamusha wen'anga iwe. Wenze njani? Zvaita sei? Ungani kumbe ungowabantu wena? Wakuita sewavanhu iwe. Wenziwe ngomfanekiso kaThixo. Wakaitwa nomufanidzo waMwari iwe. Lalela sihlobo, Teerera hama. uJehova ukhona, Jehovha varipo. uThixo kaJakobe ukhona. Jehovha Mwari waJakobo uJehovha mupenyu aripo. uyaphila. Amupenyu. Umthembe namhla kuseni. Muvimbe nhasi makuseni. Biza igama likaJehova. Daidza zita rake Uthixo Jehovha. lwakho luyahamba. Dambudziko rako rinoenda. Nango ke Woyuke. uGoliath wafa, Goliathi wakafa. waphela nya, Wakafa akapera nyaka. yanqoba impilo, Hondo ikakunda ikwaIsraeli. thembe igama likaJehova. Vachivimba zita raJehovha. Namhla uGoliath wakho Nhasi Goliathi wako angikwazi ukuthi kwini, handizivi kuti chii. okukuvalela endlini angikwazi, Chakakuvharira mumba handizivi kuti chii. okukuvalela empilweni angikwazi, Chakakuvharira muupenyu hamene kuti chii. ijele okilo, Jere rauri mauri. izibopho ezikubophileyo Zvisungo zvakakusunga zingakhululwa, zvingasunungurwa. khululeka Ungasununguka ngokubiza igama likaJehova. nokudaidza zita raJehovha. Libize, Ridaidze ulunge, zvinake. libize, Ridaidze izibopho zinqamuke. zvisungo zvidabuke. Ungalibiza igama likaJesu, Ukadaidza zita raJesu, uyaphuma uGoliath afe nya. Goliathi anobuda afenya. Igama likaJehova Zita- zinqaba yethu, Zita raJehovha rinokunda kwatiri. igama likaJehova lisiphephelo sethu. Zita raJehovha inhare yedu. Ungalibiza, Kana ukaridaidza ungalisebenzisa, ukarishandisa, khathesi ekuseni iye zvino kuseni kuno isifo sakho siyahamba. chifo chako chinoenda. Ayikho into emayo phambi kwegama likaJehova. Hakuna chinhu chinomira pamberi pezita raJehovha. Haleluya. Glory to God. Ungabe uhlutshwa yini? Unonetswa nei? Impi yakho ngeyani? Hondo yako ndei? Impi yakho ekubhekileyo yini? Hondo yakakutarisa iwe chii? Kwilokhu kuchayisa ngovalo wena. Chii chikukurovesa hana iwe? Indaba usisesaba wena. Chii chawakutya iwe? Wesabani mKristu? Unotye iwe mkristu? Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Yima isibindi. Mira wakatsunga. Yima isibindi. Tsunga moyo. uThixo ukhona. Mwari aripo. Jehova uyaphila. Jehovha mpenyu. Uthembisile wathi kayikukuchiya. Akavimbisa kuti haangatisiyi. Kayikukuyeka. Haazotiregedzi. Uzasithwala zasifikise ekhaya. Uchatitakura kunotisvitsa kumusha. Ungesabi, Usatya. ungazamazami, Usabvutsunukuka. ungahlehlele emuva. Usadzokera sure. Biza igama likaJehova. Daidza zita raJehovha. Ungalibiza, Ukaridaidza Jehova uzakulwela. Jehovha uchakurwira. Haleluya. Glory to God. Namhlanje Nhasi uno kuzona lezi insuku ezimbi, pamazuva iwani akaipa, umhlaba usugenqukile so. nyika yarereka kudai. Lalela wena, Teerera iwe, ufune enye into la. hakuniwe chimwe chinhu apa. Biza igama likaJehova. Daidza zita raJehovha. Ungabheke empumalanga, Usatarisa kumabvazuva, ungabheke enyakatho, usatarise kumadokero ungabheke entshonalanga, kana kumabvazuva ungabheke eningizimu. kana kunzasi Bheka nokumusoro. kuJehova. Tarisa kuna Jehovha. Usizo lwakho Betsero yako alikho ezintabeni. haiko kumakomo. Usizo lwakho Kubatsirwa kwako kuJehova wenze izulu kuri nomhlaba. kuna Jehovha wakaita denga Yena nenyika. uzakukhulula namhla. Nhasi uchakusunungura. Namhla bazalwane, Nhasi vadikani, lani lonke ilizwi likaNkulunkulu. nemi mose munonzwa shoko Akuna raMwari. muntu omele asale nesifo sakhe. Hakuna unofanira kusara nechirwere chake. Kakho kumele asale banjwe nguGoliath futhi. Hakuna unofanira kusara akabatwa naGoliathi futi. Kakho kumele asale ehlezi phansi, ehlaliswe phansi nguGoliath. Hakuna unofanira kusara akagariswa pasi naGoliathi. uThixo kaJakobe uyaphila. Mwari waJakobho mpenyu. uThixo kaDavida uyaphila. Mwari waDhavhidha mpenyu. uThixo kaIsrayeli uyaphila. Mwari waIsraeri mpenyu. Ukhona namhla ekuseni. Aripo nhasi mangwanani. Igama lakhe Daidza nhasi zita rake. nethemba. Muvimbe. Haleluya. Glory to God. Nethembe. Muvimbe. Uzakuphaphisa umlimi. Uchakuyambutsa Mwari. Ulamthi yaphuma. Nhasi unobuda. Uyaphuma empini yona. Nhasi unobuda pahondo. Namthi impi yaphela. Nhasi hondo iri kupera.
yaba-Israyeli yaphela yavaisraeri yakapera nanamhla uJehova uyaqeda yakho nanhasi jehovha anopedza yako uJesu Kristu jesu kristu uyena izolo Yezuro. nanamhla Nanasi. naphakade nokusingaperi wabizwa igama lakhe nguDavida akadaidzwa zita rake radhavhidha amnqobela akamukundira nanamhla uJehova uyanqobe yakho impi nhasi jehovha achakunda yako hondo lalela sihlobo teerera hama angazi ukuthi bekuyinade kukubambile hamene kuti chii chaya chakakubata sokuphela kadesi zvakupera yezvino biza igama likaJehova daidza zita rajehovha uzabona isimanga uchaona chishamiso uzadilika uGoliath uchaondomoka goriyati ubize kanye igama wakudaidza kamwe chete zita rake haleluya glory to god uDavida dhavhidha wathemba igama likaJehova wakavimba zita rajehovha wasinika ke isibonelelo akatiratidza chiratidzo sokuthi chokuti ungabiza igama likaJehova ukadaidza zita rajehovha konke kuyathukululeka zvose zvinosununguka haleluya Oh. akufunde lapha kuJobe imbodzidza apa pana job haleluya uJobe chapter 5 job chapter 5 verse 19 verse 19 Jobe chapter 5 verse 19 job 5:19 yena uJehova lo nxa kuthiwa yena uthi uJehova uThixo lo okaDavida lo kuthiwa yena wokusindisa ezinhluphekweni eziyisithupha yebo nasezinhluphekweni eziyisikhombisa awuyi kulimala ngotho uyezwa brother iye uchakurwira panjodzi nanhatu kunyange panomwe hakuna chakaipa chingakukunda uJehova uzakulwela namhla uJehova uzaveza amandla akhe impi yakho iyanqotshwa impi yakho siphelile impi yakho sihambile uGoliath sefile amafilisti sekuyekile lalela uSathane namadimoni akhe kumele nguGoliath lamafilistiya sokuhambile uJehova usenqobile impi yakho jehovha uchakukundira nhasi pahondo yako yose uchakukundira jehovha pane zvose zviri pamberi pako zvose jehovha vachakurwira zvakamirira pamafiristiya hondo idzodzo dzakatarisana newe sevafiristiya vakatarisana nevaisraeri jehovha nhasi vachakurwira uza kusindisa ezinhluphekweni vachakurwira pakutambudzika angazi ukuthi zingaki hamene kuti ingani nxa iBhayibheli lisithi eziyisithupha kumbe eziyisikhombisa kana bhaibheri richiti zvinhanhatu kana nomwe bale zakho brother ukuthi zingaki verenga zvako kuti zvingani kuyini chii isifuba sibuhlungu chifuva chinorwadza namhla uyaphila nhasi unopora inyawo zibuhlungu makumbo anorwadza namhla uyaphila nhasi unopora uyakhwehlela unokosora une TB une TB namhla uyaphila nhasi unopora uGoliath unqotshiwe goriyati wakundwa impi yakho inqotshiwe hondo yakundwa ikhanda lakho lelo musoro wako iwoyo kathesi so iye zvino so ngegama likaJesu nezita rajesu selithule zwi ranyarara ngoba njwi uJesu uyaphila nokuti jesu mpenyu alikho elinye igama Hakuna. elinikwe abantu esingasindiswa ngalo ngelikaJesu kuphela nokuti hakuna rimwe zita ratakapiwa pasi pedenga ratingaponeswa naro igama ngelikaJesu kuphela zita nderajesu bedzi libize khathesi ridaidze yesu inhlupho zakho dambudziko rako noba izifo zingu7 kunyange zvipo zviri 7 yesu uvimbene wakavhimbana isifuba siyahlaba chifuva chiri kubaya emuva kuyahlaba kumusana kuri kubaya inyawo zivuvukile makumbo akazvimba isisu sibuhlungu dumbu riri kurwadza ikhanda liyachaya musoro uri kutema awusakwanisi lokudla hauchagoni nokudya lalela nantu sizo namhle teerera hoi batsiro izigama likaJehova daidza zita rajehovha lalela wena teerera iwe impi baba yakho siphelile hondo yako yapera mani uGoliath wako sefile goriyati wako wafa namhla udliwa zinyoni uGoliath nhasi ari kudyiwa neshiri goriyati amafilisti namhla adliwa zinyoni nhasi vafiristiya vari kudyiwa neshiri izigama likaJehova daidza zita rajehovha Jehova uyakusindisa jehovha uchakuponesa ke uJehova uyakusindisa jehovha uchakuponesa uyakuphephisa uchakupukunyutsa uyakulamulela uchakurandutsira ezihluphekweni eziyisithupha pamatambudziko ako manhanhatu yebo nakwezisikhombisa pane zvizi zvinomwe futi awuyi kulimala ngotho uchazombokuvadzwi noma into oyigulayo leyo kunyange chinhu chaunorwadziwa nacho ichochi ibabaza
chaunovabaza ichocho besithi into yena leyo isifo lesiqeda abantu chavanovabaza vachiti chapedza vanhu nansi full stop yakhona la heyi full stop yacho panapa kuthiwa awuyi kulimala ngotho amen hapana chingazokugunzwa apana chingakugunzwa awusalimali hauchakuvari isifo leso kasisakubulala isona leso chirwere ichocho hachichakukuvadzi umkhuhlane wona lo chirwere ichocho ngoba sokubizwa igama likajesu nokuti wadaidza zita rajesu sakubulali hasichakuurayi suphilile watopora kholwa tenda kholwa njengodavida tenda sadhavhidha kholwa njengodavida tenda sadhavhidha wakholwa engakahlangani logoliyathi akatenda asati asangana nagoriyati wathi ngiyakumbulala lo mfilisti akati ndichamuuraya mfilistiya uyu uSawuli Sauli wanikwa isibindi kumfana omncane akapiwa chivindi nomfana mdiki ngenxa yokuthi uDavida wakholwa nokuti Davhidha wakatenda kuna mwari wake nani mahlabezulu nemihodosi kholwani uThixo tendai kuna mwari sabona ukukhazimula muchaona kubwinya kwamwari ncwadi kaIsaya rugwaro rokuna Isaya haleluya oh namhla kuseni nasi mangwanani impi iphelile hondo yaphera haleluya nansi injabulo esinikwa nguThixo hoyi mfaro watirupiwa na mwari nanku ukuthokoza namhlanje kuseni woku kufara nasi mangwanani impi yamaFilistiya iphelile hondo yamafilistiya yaphera impi kaGoliyathi iphelile hondo yagoriyati yaphera usukhululiwe wena wasunungurwa iwe unqotshelwe nguJehova wakutirwa na Jehova chapter 46 kwaIsaya 46 verse 4 verse 4 uzwe amazwi kaJehova noze niguge ngisenguye noze nibe mpunga nginithwele haleluya ngenzile ngiyakuthwala yebo ngiyakuthwala nginisindise amen kusikira makwegura ndini iye ndichakutakurai kusvikira vhudzi renyu rachena ini ndakakuitai ndichakutakurai zviro kwazvo ndichakusimudzai nokukurwirai khangela uJehova tarira Jehovha uthi yena unotiye lalela wena terera iwe uthemba kuye kana uchivimba kwaari uthi umlimu mwari anoti uzathemba kuye uchavimba kwaari uze uguge wena kusvikira kwegura uzipunga wena kusvikira musoro wachena uzuphale wena kusvikira wachembera Jehova kaluphali Jehova achemberi aguquki haashanduki nxa ethenza kugcina kana ati uchakuchengeta kugcina kuze kube sekupheleni uchakuchengeta kusvikira pakupera utshela umhlaba wonke umlimu anoudza nyika yose uthi mwari noze niguge kusvikira makwegura noze libe lento lezimhlophe kusvikira vhudzi renyu lokho rachena ngilithwele ndakangokutakurai uyafuna ukuphepha unoda kupukunyuka hlala esandleni sikamlimu gara muruoko rwamwari hlala kuJehova la gara muna Jehovha kanti igama lokwethemba heri zita rokuvimba ungabiza inyanga usadaidza ng'anga ungabiza umprofeti usadaidza ungabiza muprofita umpostoli usadaidza biza igama muprofita likaJehova daidza zita raJehovha ungabiza umalumakho usadaidza sekuru vako ungabiza umayi babo usadaidza maiwe kodwa biza igama likaJesu daidza zita raJesu awubiza igama kana likaJesu wadaidza zita raJesu uyasinda esifeni sakho unopukunyuka unopora pachirwere chako uyasinda namhlanje unopora nhasi uno ingilosi kaJehova mutumwa wedenga waJehovha ngokuzungeza kubona babesabayo uno wakagara akatarisa kune vanomutya ukuba ibakhulule kuti avasunungure sindise ivaponese ibalwele ivarwire uyafuna ukulwelwa ngumlimu namhlanje unoda kurwirwa namwari nhasi biza igama likaJehova daidza zita raJehovha biza leli gama daidza zita iri uza kulungela zvichakunakira biza igama likaJesu daidza zita raJesu isifo sakho siyahamba chirwere chako chinoenda biza igama likaJesu daidza zita raJesu liphathe khathesi ribate iye zvino wathi wena itiye zvino Thixo mwari sengizwile ndanzwa ngohlupho lwami nedambudziko rangu empini yami pahondo yangu kusifo sami kuchirwere changu kuGoliyathi kuna wami goriyati wangu ngibiza igama likaJehova daidza zita Hallelujah. raJehovha uzabonisa imana uchaona chishamiso uGoliyathi uyawa ngobuso goriyati uchawa nechiso uzaquma ikhanda uchamugura iwewe musoro uThixo akunika ukuthula mwari akupe rugare yes nxa ugula wongu kana uchirwara uphila khathesi unorwara unopora ye zvino nxa izono kana zvivi zinguye uGoliyathi kana ari yegoriyati wako lalela wena terera iwe lalela wena terera iwe akahlulwa lutho uThixo hakuna shoko ramwari chashaiwa simba phenduka khathesi shanduka ye zvino manje nje
iye zvino kholwe egameni likajesu tenda kuzita rajesu bese ucela uthethelelo wachikumbira kanganiro nenhliziyo eqinisileyo nomoyo wazvokwadi ugoliathi wakho Goliati wako izono zakho zviri zvivi zvako uyachabalala achanyangarika iye zvino ziyathethelelwa izono zakho zvinokanganirwa zvivi zvako wenziwe ube ngumntakathixo uitwe mwana wamwari iye zvino ukubiza igama likaJesu. nokudayisa zita rajehovha lalela mhlobo teerera hama bonke abakukhuleka egameni lenkosi vose vachadayidza kuzita rashe vachaponeswa bonke abakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa vose vachadana kuzita rashe vachaponeswa bonke abayakulibiza igama lenkosi namhla vose vachadana kuzita rake nhasi bayakusindiswa vachaponeswa lalela teerera uthixo sekutshelile mwari akuudza ujehova sekubonisile mwari akuratidza nansi indlela yei nzira yokuqeda uhlupho lwakho yokupedza dambudziko rako ungasali lo hlupho lwakho usasara nedambudziko rako phuma ngegama likajesu buda nezita rajesu ungasali phakathi usasara mukati zwana inzwa lalela mhlobo wami lalela teerera hama yangu lalela futhi teerera futhi umuntu owasala laphana egcekeni lempi labafilista labaIsrayeli wawelwa ingozi munhu wakasara pabani riya rehondo yavaisraeri akawirwa nejodzi ingozi impi siphelile hondo yapera ungasali phandle usasara panze ungasali lokubhekana namafilistiya usasara wakangotarisana namafilistiya ivo vakudwa khangela lapha tarira kuno uhlupho lakho solufile wena dambudziko rako rapera lalela yorafa wena isifo sakho sesifile chirwere chako chafa iwe kathazo yakho sifile dambudziko rako rafa iwe uhlupho lakho solufile dambudziko rako rafa iwe goliathi wakho sefile Goliati wako afa iwe abafilistiya akho sefile vafilistiya vako vafa iwe phuma ke buda ujehova unqobele jehovha vakurwira impinga kaJehova hondo ndeyajehovha ngoba ngokukajehova kunda ndekwajehovha unasukhululiwe wasunungurwa ukhululiwe wasunungurwa bula uthokoze fara ufarisise uthixo sekukhulule mwari wakusunungura luhambile uhlupho lwakho dambudziko rako raenda seluphelile rapera ungasali khonale usasara ikoko phuma ezifeni buda ikoko phuma emandleni kaSathane buda kusimba rasatani phuma ekucindezelweni ngugoliathi buda kukutsikirirwa naGoliathi amafilistiya angazakubambi futhi vafilistiya vachakubati futi catsha egameni likaJesu vanda kuzita rajesu gijimela enqabeni manya kumhare iyo biza igama likaJesu dayidza zita rajesu biza igama likaJehova dayidza zita rajehovha yakho yanyamalala hondo yako inobva yanyangarika uyathanda ukusinda unoda kupona uyathanda ukuphukunyuka unoda kupukunyuka uyafuna ukuphepha unoda kupukunyuka biza here igama likaJehova dayidza zita rajehovha kuyalunga konke zvicharurama zvese sizobe sithandekayo hama inodikana akahlula lutho uthixo hakuna shoko ramo richashayiwa simba bonke abakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa vose vachadanwa kuzita rashe vachaponeswa isikhathi sakho ke manje inguva yako yesu yenza izwi likaMwari ita shoko ramwari take action tora dano take a step tora dano sukuma wenze sumuka uite ungathuli namhla emthandazweni usanyarara nhasi pamunamato biza ngewakho umlomo dada nomuromo wako ungabizela uJesu ngomunye umfundisi usadaidzirwa jesu nomwe mufundisi ungabizela uJesu ngomunye umuntu usadaidzirwa jesu nomwe munhu biza wena igama dana iwe zita rajesu shono kulunge taura zviitike biza impi iphele daidza hondo ipere biza ugoliathi awele phansi daidza ugoliathi awile pasi igama lenkosi malibongwe zita rajesu isikhathi ngarike sakho ke manje inguva yako yezvino gijima woze uthanda manya uya unamate gijima uguqe phansi fugama unamate amazwi yezvino akho ahle uthi Jehova mashoko ako ngati jehovha ndirwirei Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe Glory to siyakubonga baba sikubongile ngokusitshela baba ukuthi impi iphela njani ubulele uGoliathi namhla namafilistiya baba ahambile ubulele uSathane umnqobile Thixo wami unqobe namadimoni akhe abantu bakho bakhululiwe baba wami ababotshwe izono bakhululiwe uzele kuchangela izwi lona leli baba nabagulayo subaphilisile oGoliathi bafile izifo zihambile amafilistiya ahambile amadimoni abayekelile baba ubakhululile empandwini obhubhisayo ubakhuphile baba esihibeni somthiyi Jesu uyamangalisa hlangana nathi ke omunye nomunye esiceleni sakhe baba nanku umsebenzi wakho baba nanti igama lakho ke liyakhulula haleluya khulula sebenze ebantwaneni babantu igama lakho lizaphakama baba laziwe ukuthi nguJehova wemikhosi
uJehova okhona ezweni lakithi, uJehova okhona kubantu bakhe. Ngiyabonga Baba, zala kutsha ungcwelise wembese ngamandla, uphilisa abagulayo. Namana amadimoni Baba awezithuthwane, amadimoni awezimungulu lezithulu, Jesu weNazaretha, namadimoni obuthakathi, namadimoni obusathanisti Baba, konke kuhambile namhla ngegama lika Jesu weNazaretha. Ngiyabonga kwenziwe ngoJesu ominjalo kuze kube phakade. Amen. Asikhuleke. Khangela amandla egama lika tarisa simba rezita raJehova inqobele uDavida wamaFilisti, rakundira Davhidha vaFilistia bebemthembile uGoliath, vanga vakamuvimba Goriathi eyisiqwaga ngokulwa, ari mhare pakurwa edumile uGoliath, anomukurumbira Goriathi saziwa imbali yezimba zilwayo, achizikanwa nokuzikanwa neunhoroondo yake tactics zakhe ezisaziwa, nenzira dzake dzokuita zvinhu dzichizikanwa. kodwa Asi sokufika ujaha lapha kwasvika jaya iri owazi igama likaJehova, rinoziva zita raJehovha. haleluya. Glory to God. Nayefika yena Wakati achisvika ebisa iye igama likaJehova, achitaura zita raJehovha, isimo siyaguquka, chimiro chikashanduka, uvalo uyasuka, hana ikabva, ukwesaba uyaphela. kutya kukapera. Lalela sihlobo, Teererama, uphakathi kohlupho, uri mukati medambudziko, ubhekane noGoliathi, wakatarisana naGoriathi, bisa igama likaJehova. daidza zita raJehovha. uDavida Oyu Davhidha walanda uGoliathi wakavinga Goriathi ngegama likaJehova, nezita raJehovha, ngegama likaJehova wanqoba. nezita raJehovha wakakunda. Uzakukhulula namhla, Nasi uchakusunungura, namhla bazalwane, nasi vadikani, lani lonke lizulu zikaNkulunkulu. nemi mose munodzosvikura Akuna Mwari. kutomela sale nesifo sakhe Hakuna unofanira kusara nechirwere chake. kuJehova. Tarisa kuna Jehovha, Usizo lwakho betsero yako alikho ezintabeni, haiko kumakomo, usizo lwakho kubatsirwa kwako kuJehova wenze izulu. kuri kuna Jehovha wakatatenga